Ayan na. Konti na lang. Kunti na lang. So, ibig sabihin, mawawasan na yung sakit. Relax lang. Yun. Relax. Relax. Yun. Tayo. Daddy. Boom. Daddy. Pasok. Mama is pa. Stop. Yan. Kumusta? Lumuwag? Ginhawa? Sir, lakad. Kumusta? Ha? Yung pagkaano na lang. Okay na. Tignan mo. May kilot pa? Eh, Ano galaw siya? mo yung kamo, Yan. ikutin mo. May tira man konti, ano na lang yan, trauma. So after 1 week yan, goods na yan. Pasok na eh. Yun, may lakas na. Yan, kasi gano'n mo. Yan. Tama yan, pag-uwi mo, basketball mo na agad. Balik Oo. tayo dito. Huwag muna. Yan. Yan.